Magandang hapon po sa lahat. Kay Henry, kay Edwin, asin iba pa po na membros kang nasa DCGB staff. Nagkataon lang po na si City Councilor Jim Andes, incumbent City Councilor, pang-anom na po ini na pagdalagan ko bilang City Councilor sa Legazpi. Susog sa record kan COMELEC, 5 bisis na po pigproklamar si City Councilor Jim Andes bilang City Councilor kan Legazpi. Na nangahulugan lamang po na 15 taon na po ako naglingkod sa sambayanan Legazpiño. Mga tugang kong namumutan sa Legazpi, ining tiwala asin kumpiyansa na isinangat sa abaga ko kan mga tao sa Legazpi. Bilang ako City Councilor, di ko po ito sinayang. Bagkos ako nag-igos, tangani ako kapakipakinabang sa siyudadano na Legazpiño. Ang sa kuyang naginibuhan, nagkapira lang po ito, mala 136 na resolusyon ang sa kuyang nahimo para sa kauswagan kan sa tuyang siyudad ni Legazpi. Dinagdagan ko pa po ini nin 120 ordinansa. Kadakol kay ni ako ang author, asin ang iba kay ni co-proponent o member kan sa kuyang komitiba na inintrahan sa sanggunian panglungsod. Inot, magandang balita po ito sa mga taga-Legazpi. Kung sisay man na miyembro kan sa tuyang sambayanan Legazpiño, dahil miyembro kan PhilHealth Insurance, alagad dinalagan sa Legazpi City Hospital, asin ini binulong, insigida po, magiging miyembro kan PhilHealth. Kung may bayadan man, sagot po kang PhilHealth Insurance Corporation. Pinaagi po ini ni Councilor Jim Andes, ligasiya ko sa Legazpiño na nasa laylayan na ding pambayad sa PhilHealth Insurance Corporation. Number 2 po, ang mga hospital po, ang Legazpi City Hospital, sa tuya po ini naginibong level 1, sa paagi po kan ordinansa ni Councilor Jim Andes, nagkrear ki manalain na opisina asin division, tangani inibugtakan ki manalain na mga tao naging permanente kapag ipakinabang sa paglingkod sa sambayanan Legazpiño. Kriniarman ni Councilor Jim Andes ang Person with Disabilities Office, tangani sinda magiging traman sa pagbulos kang kauswagan sa saindang buhay asin man sa komunidad asin sa saindang pamilya man. Mga tugang ko, kadakol pa kuta si Councilor na isasabi, limitado lang po ang oras ta, kaya maraming salamat po sa pagdangog. Salamat po sa management. Ang sa kuya pangkaputan, ano ang legislative agenda nindo? Manungod po sa inclusion kan mga senior citizens sa mga special committees sa lokal na gobyerno. Tusog sa eksperyensya, dahil sa batas na magkaigwa nin opisina ang senior citizen, Office of the Senior Citizen. Inimo kang siyudad nin Legazpi, sa paagi po kang DSWD sa Legazpi City Social Welfare and Development Office, iorganisar sinda. Kada barangay, igwa po nin organisasyon kang senior citizen, kung saan iyo ang mag-aasikaso, ang opisyalis kay ni mag-aasikaso kang inot na mga pangangaipo kang senior citizen. Grinupo po ini, nagkaigwa po kita kipederasyon, kan kabos na mga senior citizen na opisyalis kang siyudad nin Legazpi, tangani sila magkaigwa ki mga opisyalis na yung yan na nagtutukaw Presidente, Vice President, and Board of Directors. Sa siring na paagi, ang sa tuyang mga senior citizen natatawan in representasyon sa mga komitiba kung sa insinda, igwang inaapudan tangani mga tender, asin ipahayag ang sa indang mga kamautan, asin mga plano sa buhay. Nangangahulugan, tinawanin importansya kan administrasyon ni Mayor Noel Rosal ang kalagahan kang senior citizen sa Legazpi. May partisipasyon sinda, lalo na sa sakuyang komitiba, igwa po sindang representasyon, pag-abot kang sa muyang papod na meeting, o conference manungod kan sa indang mga inagrangay asin pangangaipo. Mala nga ni mga tugang
Nagi na ang satuyang senior citizen, 23,000 nakita mo niyan, tinatawan ining pangasikaso kan satuyang syudad ni Legazpi sa paagi po kang Senior Citizen Committee, mga kaibigan ko. Dahil sinda nasasayang, kundi sinda nagpapartisipar, ginagamitan sa indang kaaraman, tangani kapakipakinabang ang sa indang partisipasyon. Salamat po. Ano po sa ining nindo ang pwedeng assistance na itao kang local government para sa local small farmers, lalo na sa araw kaining sitwasyon na bigla ang pagtaas kang presyo kang agri-fertilizers as in other farm inputs? Nagsabi na kung igwa kitang kaunon sa lamisa, igwa kitang dapat pasalamatan na para uma. Ang ginigibo po kang siyudad ni Legazpi, iyo po na may subsidy sa saindang mga farm implements, sagod, lalo na ining abono. Nakaistorya ko po tabi Henry ang sarong parauma na pirdi ang saindang paglati o pagtarok dahil mahalo no naan abono. Dahil kay ni nagkaigwa po nin iisip asin sa tuyang paggigibo nin maninigong mga aksyon na tawanin subsidy an sa tuya na mga parauma manungod sa mga farm implements sagkod ining pigapod na abono. Ikadua, mismo ang gobyerno na lugod ang magbakalkan sa indang paroy pero alangkaw ang sa indang presyo tangani makabawi ang sa tuyang mga parauma. Ang gabos na ini tinatawan pong atensyon kan sa indong lingkod ta member po ako kan Committee on Agriculture sa komitimang sa presente tabi, Indre. Hanapot ko tabi, saro sa mga big-apod na niya na marginalized sector, iyo po ang nasa transport. Lalo na niya na sigi ang langkaw kan presyo ka na petrolyo. So, ano po ang pwede tang gibo na aksyon, bako itong palliative solution, no di itong sustainable para mas na mapaangat-angat man lamang ang kabuhayan kan mga nasa transport sector. Kung ang mga senior citizen igwanin monthly pension, saro ini kang sektores kan sa tuyang komunidad, nata man daw data tawanin atensyon na may monthly pension man kahit counting halaga ang sa tuya na mga drivers. Limitado man sana ang drivers sa Legazpi. Kayang-kaya po ini matawan kay atensyon. Sa paagi po nin sarong lehislasyon, tangani po ito maging permanenteng tulong. Ang sabi kaya ni Sir Edwin, panghaluyan na solusyon sa saindang problema. Kung gagayo doon, bako man gabos na simana o aldaw kan simana, nagdadrive an sa tuya ang mga drivers sa jeepney. Pwede man po sinda matatawan nin kapital para sa saindang negosyo kunigwaman sa tabang kan saindang agom tangani indang duwa kapakipakinabang na maghanap buhay. Salamat po. Para naman po sa mga kababaihan, ano po ang plano nindo para mawara or at the very least mabawasan ang diskriminasyon sa mga kababaihan digdi sa satuyang syudad, as in maprotektaran ang rights kang mga kababaihan? Sa Afghanistan, daing halaga ang babae kinakastigo sa taho kang tinampo. Dahil pinapaeskwela dahil dagit ang mga lalaki makamasapawan. Pero sa Legazpi, tinatawanin halaga ang kababaihan. Kansarok pa sa ng simana, ipinasarmi ang Anti-Discrimination Ordinance kung saan ang babae po patas ang pangiling kan sa tuyang komunidad. Kung ano ang kaya kang lalaki, mas kaya kang babae. Mala nga ni sa City Hall, 80% kan trabador ay babae. Pagpapailing lang po ini na kami daing diskriminasyon sa mga babae. Lamang sa muya ining inaasikaso na sindaman makaintra sa bulos kang pag-uswag, bako lang ang mga lalaki. Ang samuyang mga legislasyones, pirming pasiring, kaintra ang babae sa kauswagan kan sa tuyang komunidad.
Thank you very much. Siguro tabi, sa endong paglibot-libot sa mga barangay sa Legazpi, maging sa north or sa south, ang saro sa narareparo, iyo po ang medical or health access kan mga rayaon diyan sa arayong barangay. Nadidipisilan sinda makababa de gitulo sa urban area kung mapabulong or may mga emergency. So ano tabi ang sendong naiisip na plano na magkaigwaki easy access sa mga yaon sa far-flung barangay pati digi sa may mayon unit. Kung yaon na kamo giraray sa o kung yaon kamo sa konseho. May prinsipyo kaming mga social worker na ginagamit para sa kauswagan kan sa moyang tawong na tinatabangan. Inot, kunan mga rekursos dahil mo makukuha sa lugar mo, hanapon ini sa ibang lugar, asin darawon mo dyan, tangan ini kapakipakinamang sa sainda. Ini ang gigibuon po ni Councilor Jim Andes kung ako giraray tawanin panahon na makapaglingkod sa sunod na 3 taon. Inot, bring the government closer to the people. Ang sabi mi, darahon ini paaginin lehislasyon, matagama kami kay mga ambulansya na itagama duman sa far-flung areas na kuning kaso emergency, madali na madara sa Legazpi. Ikadua, nasa plano ko po ini na isusubmitir sa management kang DCGB na sa kuya giraray nagigibuhon. Pakarayon giraray ang satuyang lying-in center. Asin dagdagan ang mga rural doctors na mag-asikaso duman 24/7/24 sa mga far-flung areas. Asin may subsidy, asin may tabang ang lokal na gobyerno. Ining duwang bagay na ini, darahon duman, asin ini tagamahan kay auto, ulunadan, tangani kunin si kaso kay puhanan, madali po ang dalagan, ang serbisyo, kang lokal na gobyerno. Maraming salamat po. Kung kamo po manggana and matawang kitsansa na makapamili ning komitiba na gusto nindong kaputan sa konseho, ano pong komitiba ang gusto nindo and anong particular na focus ng programa ang gigibo nito sa komitiba ngayon? Kung tatawan ako ki panahon na mako ako ang Committee on Education, Culture and Arts. Sa kuyang tatawan sa paagi nin lehislasyon, nin atensyon ang libreng edukasyon sa Legazpi, asin dadagdagan ta ang mga eskolar, poor but deserving students. Sabi po ni Mayor Noel Rosal kang nakalipas na mga taon, sinabi niya, dinadara ko na po ang eskwelahan sa tangod kan sa indong harong, di pangani ka mo makapa-eskwela, sayang na kang panahon. Ngunyan si Councilor, bako lang po kaya ang tuition ang kaipuanan, pati sa pangarual daw na pangangaipo kan mga estudyante, lalo na sa pangangaipo at in school supplies, dapat po ini ikadagdag duman sa scholarship grant na ang mga kaipuanan ninda, biyo palugod, itabang sa inda, biyo, asin maluwas ini, graduado na sa koleyo. Committee on Education, Culture and Arts, dakula po ining sa kuyang pinagmamaot na makuha ang komitibang ini. Alagad, limitado po ang samuyang access na makuha mo ang siring na komitiba dahil pipaagi po ini sa burutuhan kan konseyo kung ano ang angay sa imo. Pero pwede ka man magsabi na ini ang gusto mo. Ikadua, agrikultura. So apot kan sa kuyang magayon na apot ka suba agumanungod sa agrikultura. Tatawang kong atensyon po ini dahil na po nakig akong committee chairman kang Committee on Agriculture for the period of 9 years. Sa kuya po ining natawan ni atensyon, dadagdagang ko giraray an ispersos, tanganing kapakipakinabang an sa tuyang mga parauma na nagato din pagkaon sa satuyang lamisa. Maraming salamat po. Nauna biyan tabi nindo na saro sa sendong mga programa, iyo po ang para sa salud kan mga namamanuaan. Nakaunabi sa DILG na ano daw tabi ang sa sendong paglibot-libot sa barangay to encourage senior citizens and eligible residents na magpabakuna na kontra sa COVID. Medyo halangkaw pa ang hesitancy or pagdududa
pagduwa-duwa kan mga tawa. Ano po, sa sedong pagdibot-libot sa barangay, was there a time na pig-encourage nindo ini mga senior na magpabakuna na, mag-explain kung ano ang importansya kan bakuna tabi? Ako mismo ang ehemplo. 2 bisis na ako binakunahan. Ang bakuna sa ko, Sinovac. First dose and second dose. Dahil pa akong booster. Susog sa samuyang experience, lalo na po ako. Kunigwa kaming committee hearing na may partisipante po, kadaklan senior citizen. Samuyang pipaliwanag ang kalagahan kan bakunang ini kontra COVID-19. Susog sa record kan mga organisasyon kang senior citizen. Kadikit naman lang anday na bakunahan sa senior citizen, lalo na itong may comorbidities. Natatakot sila lalo na sumayhilang sa puso. Ngunyan, di mi napipirit ining mga siring na sitwasyon dahil ginagalang mi ang sa inang diretso kung magpabakuna. Alagad, nyaon mang girarayan sa muyang pag-asikaso na sinda makaintra sa pagpabakuna. Inigabos, tanganing mailikay, sinda sa peligro. Salamat po. In aid of legislation, paano ta po maibusol o matabangan sa konseho ang mga ligaspenyo na maka-enjoy nin medyo hababa man na presyo kan aggregates, tanganing makapagibo man laman nin medyo makusog-kusog naron. Ang isip ni Councilor Jim Andes, bako lang barato, kundi itaw ng libre, lamang sinda na lang magkua duman sa sinda na lang magkua duman sa puon kang bulkan. Tangani, ang aggregates nagkumpisto kay mga minasunod, baybay, graba, budak boulder. Sinda na lang magkua duman. Ibubusol ko po ini sa paginin sa rong legislasyon na libre na ang mga taga-Legazpi. Tadakulaon po ang sa tuyang nasa sakupan. Ali kami sa mabinit kan sa rong simana. Maiwas po ito na daga kang syudad kan Legazpi. Duman sa 6 kilometers din Gerson, mga tugang, dakulong kitang deposito duman kang aggregates po ito. Para sa sakuya, ilibre na lang ini sa mga tao. Maraming salamat po. Sa iling po nindo, ano ang leadership values or qualities na igwa ka mo na pwede nindong magamit para maging sarong efficient and effective na city councilor kang Legazpi? Nalibong ako kung ano na itataram ko lugod. Pero, honest na po, honesto na maglingkod sa sambayan ng Legazpinyo. Tultol, asin karapat-dapat na simpleng pamumuhay. May nagsabi sa kuya, if you have everything, day man ini madadara mo, kundi iiras mo sa kapwa. Kunigwa ka, be a blessing to everyone. Tama po ito, nagigibuhon ko. Be a blessing to everyone. Sa sakuyang paglingkod nin Toltol. Salamat po. Ano po ang nahihiling nindong ordinansa na igwa na kita na kaipuhan, amyandaran o halion kung igwa man sa iling nindo po? Napakagandang tanong. So pinasar kong ordinansa kan 2007, angay ito kampanahon, ining curfew ordinance for minors, dahil na pwede magluwas 10 o'clock in the evening hanggang po alas 4 nin aga sa masunod na aldaw. Riripasuhon po ini tanganing makambyuhan ang ibang seksyon duman kung bako na sinda angay sa presente. Sabi sa English, tabi Henry, mag-level up na sa presente pong ito. So, subject for amendments. Tama po ito, napakagandang tanong. Subject for amendments. Bako na angay sa presenteng sitwasyon. Itong ginibumi, kasabay ko pati ko proponent yan si manager ta sa DCGB, si Glenn Barcelon. Kasabay ko po ito. Bako na angay ngunyan ang curfew ordinance pong ito. Ikadua po, ining revenue code kang Legazpi. Kung minsan, ang sa tuyang boys daw naglangkaw, ilingon migiraray ini kung ano ang kamugtakan kang boys ngunyan, angay pa na sa presente o daina. Riripasoon tatabi ito, tanganing ang gabos kapakipakinabang
sa serbisyo kang City Council kang Legazpi. Salamat po. Kamutabi na mga aspirante sa pagiging kagawad ka na syudad, kumbaga, kwalipikadong maray. Pero, ano tabi ang edge nindo sa ibang mga aspirante man? Ang sa kuyang profesyon ay social worker. Dahil kay ni nasasabutan ko as naintindihan, ang pamumuhay as in simpleng pakiba-iba kan mga tawong ini sa grupo. Ini ang sa kuyang bintahe. Dahil ako nakipagtrabaho sa mga laylayan kung saan sinda ang kadaklan kan sa tuyang komunidad. Nakaipuhanan ang sa tuyang serbisyo. Tangani sinda kapag kipakinabing sa satuyang komunidad. Ang samuyang obheto sa social work, enhancing the social functioning of men. Ang gustong sabihon kay ni na sinda mapakaray ang sa indang direksyon, tangani sinda maging kapakipakinabang sa indang buhay, sa komunidad, asin sa pamilya. Ini ang edge over the other candidate that I have. Thank you very much. Good afternoon. Sa scale na 1:10, ano po ang gradong pwede mong itaos sa imo bilang public servant? If I would rate myself as public servant, I will rate myself 8. 2 times 4, 8. Day ako makaabot sa siring na posisyon sa laog kikinsing taon kung ako day nagtultol magtrabaho. Pero may kakulangan pa man ako, I would rate myself 8 as a public servant. 2 times 4 equals 8. Magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat po. At this time, sa mga oras pong ini, hagadan tapusin na kansen ng closing statement para po sa tuya ng mga nagdadangog, lalo na po sa mga taga-syudad ng Legazpi. 2 minutos po sa indang itataon niya to sa inda para po makapagpahayag pa kansen ng sasabuot sa indang pagdalagan bilang konsihal kang syudad ng Legazpi. Si Jim Andes, numero 1 sa public service. Si Jim Andes maaasahan sa trabaho sa Sangguniang Panglungsod. Mga kaibigan, naabot ko ang 15 taon daing pirde, undefeated city councilor dahil kay ni mahal ako ng masa. Dahil ako po ay konsyal ng masa, asin ang trabaho ko kapakipakinabang sa siyudad ng Legazpi. Agadong ko giraray po mga tugang ko ang konfiansa asin tiwala na maipadagos ko giraray ang sa kuyang mga pangaturugan para sa kauswagan kang Legazpi. Si Jim Andes po, kaapil nindo sa kauswagan kang Legazpi. Nung ka ako nag-ulang, kang anuman na panukalang batas para sa kauswagan kang Legazpi. Mga kaibigan ko, ang numero ko sa baluta, 4. Pero numero 1 sa public service. Magandang hapon, mahal ko kayong lahat. Salamat po.